Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Атәылахьчара аминистрра мҽхакы ҭбаала имҩаԥнаго арратә ҽазыҟаҵарақәа дрылахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аирбаӷәазара аԥхьатәи апассаџьыртә реис аднакылараны иҟоуп лаҵарамза 1 азы. Иахьа ахәаахәҭра-ааглыхратә палата еиҿнакааит алахәылацәа еиуеиԥшым ачыс-лыԥшаахқәа ахьцәырырго аџьармыкьа. Атәылахьчара аминистрра мҽхакы ҭбаала арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагоит. Урҭ рымҩаԥысшьа ахәшьара аҭаразы Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭа даҭааит арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада, аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Иара убас ари аусмҩаԥгатә далахәуп ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагоз акоманда-штабтә мобилизациатә ҽазыҟаҵарақәа ԥшьымш рыҩныҵҟа имҩаԥысуан атәылахьчара аминистрра аполигонқәа ҩба рҟны. Дара ирылахәын арезерв аруааи Урыстәылатәи Афедерациа атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи. Иахьала аррымчқәа зегьы алархәны ахысрақәа мҩаԥаҳгоит. Ахысра зызку ишыҟоу еиҿкаара, арқәа зегьынтәарак ҳамчрақәа еилаҵаны, аус еицура, ахысра аганахьала аӷа иҭархара ицо асценари шцо убыс акәхоит ишыҟало, аӷа дқәлар, ҳамчрақәа рыхшыҩ, рымчрақәа зегьы еилаҵаны дшаанкылатәу, дшахьархәтәу, уи зусқәа аамарц азын ус иалахәуп, абраҵәҟьа ишыжәбаз аҟәылҵтәи техникагьы ыҟоуп, аԥырҩыда аԥыргақәагьы алахәуп, аҷыдамчқәа, армҷыдамчқәа алахәуп, иҭаҵәаху армчқәагьы ааԥхьоуп, арезерв урысшәала иуҳәозаргьы алахәны, абарҭ зегьы зыҟаҵо, рыдҵақәа рыҭаны, рхы шымҩаԥыргаша еиқәыршәаны иахьа ахысрақәа мҩаԥаҳгоит. Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭаҿы имҩаԥгаз ахысрақәа рхы рыладырхәт атәыла ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи. Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия, войска Вооружённых сил Республики Абхазия и Вооружённых сил Российской Федерации к совместным действиям по плану учений готовы. Руководитель учения, начальник Генерального штаба генерал-полковник Савченко. Аҽазыҟаҵарақәа рҟны, арбџьармчқәа рҟны хархәара змоу аибашьыгатә бџьарқәа зегьы рыла ихысуан. Арратә авиациа, артиллериа, амаҭахысратә хархәагақәа, аршьаҟауаа, иара убасгьы апилот дызмам аԥыргақәагьы. Показало соотношение сил десанта и противника, которое в составе которого имеются реактивная артиллерия. Еиуеиԥшым абџьар хкқәа рыла ихысит атәыла ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи. Аруаа иаадырԥшит хаҭалатәи азыҟаҵара ҳараки еиуеиԥшым архәҭақәа русеицуреи. Иазгәаҭатәуп дара рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡара рылшеит ҳәа ахәшьара шрыҭаз. Атәыла ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит ареспублика ашәарҭадара азҵаара аиҳабыра рзы ихадаратәқәоу ишреиуоу. Иахьа имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа акыр иаԥсоуп, избан акәзар, ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара азҵаарақәа иԥхьагылоу зҵаарақәоуп. Иахьа ҳара ҳамчрақәа неилаҵаны, аҳәынҭқарраҿы иҟоу амчрақәа, дара реизыҟазаара, русеицура акыр аҵанакуеит аҽазыҟаҵара, убри аганахьала ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа наҳагӡалоит иҵегьы. Аҽазыҟаҵарақәа рҿы зҽалызкааз аруаа мшаԥымза 30 рзы атәылахьчара аминистрра аҟны аџьшьарақәа ранашьахоит. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аԥхьатәи апассаџьыртә реис аднакылараны иҟоуп лаҵарамза 1 азы. Ари амш аҽны аилахәыра ЮВТ Аеро аҳаирплан 14 сааҭи 30 минуҭи рзы Москвантәи ишьҭыԥраауеит. Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза иаднакылоит 18 сааҭ рзы. Шьҭахьҟа иԥыруеит 19 сааҭи 30 минуҭи рзы. Анаҩстәи арейс Москвантәи Аҟәаҟа аара азгәаҭоуп лаҵарамза 3 рзы. Аҳаиртә баӷәазаҿы аҳаирпланқәа рыдкыларазы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы аусурақәа аилашра иаҿуп. Избан акәзар, лаҵарамзазы араҟа итәараны иҟоуп апассаџьырцәа аазго раԥхьатәи аҳаирплан. Уи азы ианаамҭоу аусурақәа хыркәшатәуп. Араҟа иҟоуп зегьы: апассаџьырцәа аҳаирплан аҟынтәи имҩанызго автобусқәа, аидара злақәырҵо амаругақәа. Ажәакала, лаҵарамзазы иааираны иҟоу аҳаирплан иаԥылартә еиԥш алшарақәа зегьы аԥҵара иаҿуп. Уажәазы апассаџьырцәа аднакылалоит абри ижәбо аамҭалатәи атерминал. Иара убасгьы ҳаргылара иаҿуп атерминалқәа ҩба. Уи ахархәарахь ирырҭараны иҟоуп аԥхын. Маҷкоуп иаанхаз жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза официалла аусура иалагарц азы. Уаанӡа аҳаиртә баӷәаза акәша-мыкәша зегьы аргыларатә усурақәа ирҿуп. Уахынла, ҽынла еилых ҟамҵакәа ирзаԥҵәоу аамҭа рыҽҭарыгӡароуп. Аҳаиртә баӷәаза аусура ианалагалак иазалху ахырхарҭақәа макьаназы ҩба роуп: Москва — Аҟәа, Нижни Новгород — Аҟәа, иара убасгьы Аҟәа — Москва, Аҟәа — Нижни Новгород. Егьырҭ ахырхарҭақәа рыла макьана авиакомпаниақәа иҳадыргало ҳаздырӡом, иҟало аамҭа иаҳнарбап. Аенергетикеи атранспорти рминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, раԥхьатәи арейс ҟалоит лаҵарамза 1 азы. Абилеҭқәа рыҭира хацыркуп. Уи адагьы, аҳаирбаӷәаза аҿаԥхьа игылазаауеит ауааԥсыра мҩанызгало атранспорт. Москва — Аҟәа аҳаирплан амҩа иқәхоит х-сааҭки бжаки. 1 мая текущего года авиакомпания ЮВТ Аэро произведёт международную перевозку пассажиров в аэропорт и из аэропорта Сухум. А также компания Икар будет осуществлять такие же перевозки пассажирские международные в и из аэропорта Сухум 6 мая. Билеты можно приобрести на официальном сайте Министерства энергетики и транспорта в разделе «Авиабилеты», куда перенаправляет вас на компанию ЮВТ Аэро. И на 3 мая, когда уже было анонсирование продажи билетов, на 3 мая было выкуплено большинство билетов. По прибытию пассажиров они проходят таможенный контроль. После прохождения таможенного контроля они попадают уже на территорию Республики Абхазия, где их будут встречать маршрутные такси и будут увозить их в города и районы республики. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза иуникалтәуп ҳәа уҳәар алшоит. Арахь амшын аҟынтәи еиԥш, ашьхақәа рҟынтәигьы аҳаирпланқәа ҳтәарц рылшоит. Иахьазы аҳаирпланқәа рышьҭыԥраарҭа ацәаҳәа лашарбагақәа рыла еибыҭоуп. Аҳаирпланқәа ртәарҭеи рышьҭыԥраарҭеи ацәаҳәа иахәҭоу анормақәа рыла инагӡоуп, уажәазы арыцқьарақәа цоит. Ажәакала, 32 шықәса рышьҭахь раԥхьаӡа акәны Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза мҽхакы ҭбаала аус ауртә алшарақәа зегь аԥҵахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа жәпакы азгәаҭоуп ҳреспубликаҿы. Лаҵарамза 14 рзы Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥгахоит агәырӷьаратә еилатәара, иара убас агәаларшәаратә хәылԥазы афотоцәыргақәҵа. Лаҵарамза инаркны ԥхынҷкәынмзанӡа араионқәа ркультуратә ҩнқәа рҿы Владислав Арӡынба изку адокументалтә фильмқәеи ателедырраҭарақәеи афотоцәыргақәҵақәеи рырбара азгәаҭоуп. Абарҭқәа инарҷыданы Арӡынба изку амузыкатә ԥҵамҭақәа рконкурс мҩаԥгахоит. Асахьаркыратә цәыргақәҵа апоеттә хәылԥазы, алитературатә еилырккааратә хәылԥазы, аибашьратә фырхаҵаратә музеи ахыбраҿы агорельеф ақәыргылара уҳәа иҵегьы аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Абылра еиқәырхаратә спорт азы аицлабрақәа ирылагеит Агәыӡера. Абылра аҽацәыхьчара амш иазку аицлабрақәа ирылахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи быжь командак. Аицлабра мҩаԥысуан ԥшь-дисциплинак рыла. Актәи аҭыԥ ааннакылеит Очамчыратәи акоманда, аҩбатәи Аҟәа ақалақьи араиони, ахԥатәи Гәылрыԥшь. Аиааира згаз иранашьан аҳамҭа ҷыдақәа. Петербург имҩаԥысуаз аҭоурых-культуратә ҭынха ажәларқәа реиҩызара афестиваль аҿы ахәыҷтәы ансамбль «Адац» агран-при иаԥсахеит. Зынӡа ари аконкурс иалахәын 72-ҩык инареиҳаны аколлективқәа. Аԥсуа артистцәа хәыҷқәа инарыгӡеит ҩ-номерк: аԥсуа чара кәашара, анхаҩы икәашара. Амшаԥныҳәазтәи ахаа-мыхаақәа рџьармыкьа еиҿнакааит иахьа Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата. 60-ҩык инарзынаԥшуа аџьармыкьа алахәылацәа раалыҵ лыԥшаа ахаахәаҩцәа ирыдыргалеит. Ашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара дырҵаны, аҩны лыԥсы аашьаны, ахаақәа рыӡра далагоит. Аҵара апроцесси аԥсшьареи еилазыгӡо лоуп амажәа ацәажәашьа здыруа Светлана Инаԥҳа. Иахьа иӡырылгаз аалыҵ амшаԥныҳәа иадылҳәалеит. Амш лаша зладырԥшӡо ахаақәа леишәаҿы еизгоуп. Бзиа избоит аӡра, еиҳараӡакгьы нас ижәбо, амшаԥныҳәа иазку арҭ ачысхкқәа рыҟаҵара даара бзиа избоит, убри аҟынтәи иаҳа сара лымкаала абарҭ срызҿлымҳауп. Исзасуеит аҭел, изҭаху иргоит, иаархәоит, иргәаԥхоит слых иҟасҵо. Ауасагьы нас ари аԥсуаа ҳара жәытәнатә аахысгьы ҳамоуп аныҳәарақәа, аха ари ауасагьы нас ԥсаҭатә ҳәа иԥхьаӡоуп. Аныҳәа еиҳарак ари мшаԥы иадысҳәалеит сара. Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата еиҿнакааз ацәыргақәҵа иалахәын 60-ҩык аусҭкылаҩцәа. Сынтәа аиармарка еицлабрак аҳасабала еиҿкаамызт. Апалата иаӡбеит аусҭкылаҩцәа раахәаҩцәа рҿаԥхьа рхы аарԥшра алшара рыҭаразы. Убри азы аҭыԥан урҭ раалыҵ аҭиразы аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Для торгово-промышленной палаты очень важно поддержать данный вид деятельности, потому что это всё-таки стимулирует экономику прежде всего, и мы призываем наших кондитеров, особенно тех, кто занимаются на любительском, да, таком вот энтузиазме, перейти на более профессиональный уровень. Амшаԥныҳәатәи ахаақәа ирызку ацәыргақәҵа иалахәуп апрофессионалцәа реиԥш ҿыц ачысхаа аӡраҿы зхы ԥызшәо ауаагьы. Аеклер инаркны акуличқәа рҟынӡа уахьынаԥшлак иубо ахаа акәын. Ҳаамҭа иақәшәо аторт хәыҷқәа, фисташкала иҩычоу амшаԥтәи аалыҵ, ишәу акәтаӷьқәа ақьаад ԥшӡа иҭаҵаны уҳәа алахәылацәа ирылоу рҟазара зегь рыла иаадырԥшуан. Сара снапы алакуп абри аҩыза ачысхқәа, ижәбоит иара, ари жәытәнатә аахысгьы нас ҳанацәа ҳандуцәа иҟарҵозоуп, аха хәыҷык иахьатәи аамҭа нас иашьашәало еиԥш иҟаҳҵоит. Ацха, иара нас ара Аԥсны ҳара ацха ҳамоуп, усгьы ижәдыруеит, ацха цқьоуп излаҳхуа, агьыс-гьы зегьы амарҭхәқәа ҳара ҳнапы иазлаку аус иалаҳҵо амарҭхәқәа зхаҭабзиара ҳаракуп, хымԥада. Убри азыҳәаны ҳахәаҩцәа хымԥада игьежьуеит, уи даараӡа ҳара ҳзыҳәаны ари иҳараку усуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Даараӡа игәазырҳагоуп абри аҩыза аныҳәақәа ахьымҩаԥырго. Иашаны, ҳара ҳзыҳәаны даараӡа ари гәазыҳәара бзиа ҳнаҭеит. Амшаԥтәи аалыҵқәа рыдагьы иубарҭан аԥсуаа иртәу ахаа-мыхаақәагьы, иҟан ахәырма рҩа, аџьынџьыхәа, ашәыр рҩа уҳәа. Генриетта Дарсалиаԥҳа акакани арасеи лырхәмаруеит инарҳәы-аарҳәуа. Аашықәса ҵырц акагьы агым, гәыкала дызҿу лус дазнеиуеижьҭеи. Апалата имҩаԥнаго аиармарка далахәуп раԥхьаӡа акәны. Иҟасҵоит снапала аџьынџьыхәа, аԥсуа џьынџьыхәа, араса лых, акакан лых, ус еиуеиԥшым ашәырқәа, чернослив, абрикос, лаҳарҩа, ажьа шкәакәа, ажьа еиқәаҵәа, вишня, убарҭ зегьы рылхны, абарҭ ижәбо зегьы снапала саҩнтәиқәа роуп. Иазлышәхуа асок аҩны ишәымоума, иаашәхуа? Аԥхын сезон аноу иаҳаргоит, иаҳзымхар иааҳхәоит убас. Қаламышь мацара иалхуп, арҭ зегьы-зегьы қаламышь аҿы иҭшьу роуп. Ақаламышь агьама ашәырхқәеи акаканқәа анеилалалак даара ихаауп. Шәыцхраауада? Ҭаацәала зегьы, схәыҷқәа, сыԥшәма, зегьы ҳаицхыраауеит. Ахәаҩцәа ари амш ишазыԥшыз уанаҳәоит урҭ рхыԥхьаӡара. Иҟоуп иаразнак заахәамҭа ҟазҵаз, егьырҭ аамҭа рҭаххеит ргәы иақәшәо ахаа алхразы. Абри аныҳәа аламҭалазы иаасхәеит абра ишәны иҟоу акәтаӷьқәа. Ари ҳамҭа ҳасабла сҩыза Леонид Осиа исзыҟаиҵеит. Ну, ацәыргақәҵа бзиоуп, есышықәса иҟарҵоит, угәы иаахәоит, агәалаҟазаара бзиа ҳамазаат, есымша аныҳәа ҳаԥыларатәы убыс Анцәа ҳҟаиҵаат, аԥсуаа есымша Анцәа имҵаныҳәон. Анцәа даҳхылаԥшуан, Анцәа аринахысгьы Аԥсны иахылаԥшуа ҳауаажәлар иҵегьы еизҳазыӷьо иҟаларацы Анцәа иҳәаат. Амоти аҳхәеит, ахәыҷы зегь ахаара агьама гәеиҭеит, зегь ҳгәаԥхоит. Ҵыԥхгьы ҳаҟан авыставка, торгово-промышленная палата зырҳәо, еиҿыркааит ҳәа саҳаит. Амш напы иадныҳәалан, ибзианы ирхәыцит ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Зегь ибзиан иқәгылеит, зегь рыстолқәа ԥшӡоуп. Ахаара згым аныҳәа атрадициақәа мырӡкәа иааргоит Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата алахәылацәа. Дара роуп издыруа аусҭкылаҩцәа ргәы иҵхо, џьарак еидыркылоит уск иаҿу ауаа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Саида Ҳаразиа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон Ҿыцтәи аҳаԥи Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи рнапхгаҩцәа аҳаԥы 50 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ажурналистцәа рыбжьара арҿиаратә конкурс еицымҩаԥыргоит. Аконкурс ахь инашьҭызар алшоит еиуеиԥшым ажанрқәеи, агазеҭқәеи, ажурналқәеи, амассатә информациатә хархәагақәеи рҿы аҭыԥ змоу аочеркқәа, асахьанҵақәа, аишцәажәарақәа, апублицистикатә статиақәа. Иалкаахо анҵамҭақәа мамзаргьы адырраҭарақәеи акьыԥхьымҭақәеи аԥаратә ҳамҭақәа ранашьахоит. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аҟәаша мшаԥымза 18 рзы амш бзиоуп, уахынла 6-11, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡахәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Абзиараз.